Hola, bienvenidas a este nuevo video en donde vamos a hablar sobre la semana 6 de tu embarazo. Espero les esté gustando aprender sobre la formación de su bebé paso a paso. Y si es así, denle like y síganos para recordarles sobre nuevos videos. A este nuevo video lo vamos a llamar El sonido de una nueva vida, porque es aquí en donde vas a poder escuchar por primera vez el corazón de tu bebé. Es en este punto donde una nueva vida que crece dentro de ti se vuelve más tangible, porque la puedes ver